Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 5 Out. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan konferans lapres ki'n fek terminen en pe letan pase, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki lekonomi Sesel i lo bon semen e i pe atir konfyans kominote enternasyonal, enkli IMF. In osi koz briyevman lo sa lensidan ki'n arive ozordi Anse Aux Pins. Komite ki sirvey bann promes ki gouvernman i fer devan Lasanble in vizit kat proze ki Departman Lagrikiltir ti'n dir pou fer depi 2019 e i dir i satisfe avek progre sa bann proze ziska prezan. Linyon Afriken in onor Sesel pour travay remarkab ki pe fer dan devlopman lekonomi ble. In swazir li pour akey premye Lazournen Lafrik pour Lanmer ek Losean. En delegasyon i Sesel pou ofisyelman lans sa levennman demen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dan son deklarasyon avan reponn kestyon bann zournalis, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in eksprim senpati pour tou bann fanmir Seselwa ki'n perdi enn zot byenneme avek COVID-19. Prezidan in osi koz lo sitiasyon ekonomik pei ki i dir i lo bon semen e bann envestiser etranze, IMF e kominote enternasyonal pe ganny konfyans dan nou lekonomi. In osi dir ki bann viziter pe depans plis. Sa i trwazyenm konferans lapres ki Prezidan Ramkalawan i fer depi ki i o pouvwar. Sa maladi in vreman anvair nou sosyete, e spesyalman letan nou regard lo Praslin avek La Digue, nou'n war ki omwen en tyer bann maladi, bann lanmor in sorti laba. E i annan serten fanmir ki'n eksperyans lanmor plis ki enn zot manm. Alors, avek zot tou, nou dir avek zot nou senser kondoleans e nou senpati pli profon. Dan nou pei ozordi, i annan bokou keksoz pozitiv ki pe arive. E se sa bann keksoz pozitiv ki pou ede pour nou kontinyen fer grandi nou pei e fer li avanse. Ozordi, letan nou zwenn nivo tourizm in plizoumwen ariv menm nivo ki an 2019, kot nou ti etabli en rekord. E letan nou mazinen ki pou dir sa pozitivite in arive pa avek nou bann marse tradisyonnel, savedir Lerop, letan nou ti etabli sa rekord an 2019, me se bann nouvo marse ki'n permet nou ariv ozordi anviron 70 000 viziter ki'n ariv dan nou pei. E sa i montre nou ki in annan bokou travay ki'n ganny fer. E mon ti ava kontan profite pour felisit lekip cabinet e tou bann dimoun ki'n travay pour fer sa arive. Bann demars ki'n ganny fer pour ki bann nouvo laliny aeryen, par egzanp, i rantre dan nou pei. Lo en lot kote, nou koz bokou lo pri lavi, me la mon anvi met lanfaz lo lefe ki pri lavi pa zis pri komodite. Pri komodite atraver STC pe desann. E la ankor enn fwa, mon anvi felisit sa travay ki nouvo board STC pe fer. E mon ava dir avek zot bann zournalis ki depi Fevriye ziska la, sa nouvo board STC in fer STC fer en savings en pti pe plis ki 20 milyon roupi atraver lafason ki zot planifye keksoz. E bann travay pe kontinyen, e mon war ki pou dir kou bann komodite esansyel pou desann. Me selman parey mon dir, pa zis kou komodite ki enportan. I enportan pour bann lezot sekter ki dan lanmen prive, pour zot osi tou ede. Lenz, tou bann lezot keksoz ki nou pep i servi. E la mon fer en lapel spesyal avek bann marsan. Pa bezwen vol nou pep. Me ozordi kot mon debout devan zot bann zournalis e devan lepep Seselwa, mon vreman en zonm ki annan en serten lakontantman dan mon leker. Akoz mon war ki nou pe bouz dan bon direksyon. I difisil, well, i ankor difisil, depi letan nou'n pran lofis, in difisil, me mon satisfe ki, par egzanp, sa de dernyen zour, dolar in mwens ki 16 roupi. E sa i dir nou bann mesaz kler. Letan mon war bann Seselwa pe travay, letan mon al vizit bann lotel, mon war plis Seselwa ki dan bann pozisyon responsab. Tousala i donn mwan en serten lafyerte. Alor, se pour sa rezon ki dan milye tousala, letan nou war sa konfyans ki lemonn i annan dan nou, IMF in montre ki pou dir dan en tre kourt dele, zot satisfe avek travay ki Minis Finans, Gouverner Labank Santral ek nou bann teknisyen in fer, ki nou'n ganny sa lavans 105, 106 milyon dolar. Me sa, lespwar ki nou annan, se ki i ava la konman en rezerv, e ki anmezir ki nou fer nou lekonomi vin bokou pli solid, petet nou pa ava bezwen plonz ladan pour nou kapab, pour nou fer sa bann depans. Prezidan in osi reponn kestyon lo loperasyon ki lapolis in fer resaman dan Eden Village e Lari Angar, kot in osi annan litilizasyon zarm, bann sitiasyon ki ganny bokou kritike dan TRNUC. TRNUC, wi, i annan en kantite bann soz vyolans, me selman fodre pa ki nou fer tronpri ant lafors ki ganny servi ek rule of law. Letan en dimoun, e la mon anvi fer kler pour Seselwa konpran, dan en misyon, i annan diferan zouti ki ganny servi. E wi, i annan bann loperasyon kot bann dimoun ki dan sa loperasyon i anmenn zarm. E i annan bann lokazyon kot parey Kosovo, parey nou apel li, ti bezwen tir zarm, ti bezwen tir koud bal dan ler. Tir koud bal dan ler, i pa'n ariv zis Sesel sa. Tir koud bal dan ler, i en fason pour donn en warning pour dimoun disperse. Letan dimoun pe anvoy petarton, savedir i annan en danze. E alors lapolis i bezwen servi lafors apropriye. E wi, mon'n tann bann deba ki pou dir dan letan soz, rol larme, ensidswit. Kontan letan zot koz lo konstitisyon, ensidswit. Petet nou pou bezwen fer serten lamannman, parski se lepep Seselwa menm ki letan keksoz i vreman an dezord, ki dir, be anmenn larme. E i menm annan Seselwa ki dir, be oli larme? Zot pe zis asize dan barak, ensidswit. E la mon anvi dir, si nou ti napa bann militer ki'n ede pandan sa moman COVID pour fer bann patrol avek lapolis, pour met keksoz anba kontrol, nou ti pou dan en sitiasyon vreman pli grav. Praslin ek La Digue spesyalman, se bann militer ki'n ede. Donk, Naomi, letan ou deside pour rantre dan aktivite drog, savedir ou'n deside pour vin en outlaw. Savedir ou pa pe fonksyonn dan lankadreman lalwa. Ou pe liv, parey nou dir, you're living on the wild side. Alors, si ou deside viv on the wild side, alors, be, pa kapab ekspekte ki pou dir ou pou ganny trete parey nenport, parey en leser 92 an ki pe anmenn lakominyon. Non. Ou ekspekte ki pou dir loperasyon, i pou en loperasyon ki bokou pli agresiv. E nou'n war sa partou. Dan tou le de ka, Kosovo avek Lari Angar, ki'n arive? In annan in annan lentelizans ki'n point dan serten direksyon, in annan en entersepsyon, dimoun in ganny anmennen dan en fasilite lapolis, e apre sa, letan pa'n war nanryen, zot in ganny large. Eski ou krwar se sa ki ti pou arive dan bann letan avan? Bann letan avan, ou ti pou ganny anmennen dan sed, ou ti pou ganny bate, e apre sa ti pou met ou dan en kaso, e ou fanmir ti ava mars ek labouzi pour rod ou. Tou keksoz ki'n arive Kosovo, wi, bann dimoun in filmen, ensidswit. Be ki zot in filmen, ki zot in war? In annan bann keksoz, e pa bliye ki pou dir Kosovo, sete manm Lasanble pour Roche Caiman, Madanm Audrey Vidot, ki ti anmenn en kestyon spesifik dan Lasanble, ki ti demande kan eski gouvernman, lapolis pou vin pran aksyon. Prezidan Ramkalawan in osi koz lo lensidan ki'n arive ozordi kot Chetty Flat, Anse Aux Pins. Prezidan in dir ki lenformasyon ki'n gannyen, sa i an relasyon avek en zizman ki Lakour in donnen e ki ozordi lotorite konsernen in egzekit sa lord Lakour. I annan en ensidan ti pe pase taler, Anse Aux Pins lo Chetty Flat, e ti annan bann manm lafors in al tir en dimoun dan son lakaz. Mon pa konnen si ou okouran. E si ou pa okouran, ou pa kapab fer komanter lo la. E sa i breaking news ozordi. Kekfwa ti a bon, ti a fer en pti komanter pour eksplike ki pe arive. Mon'n ganny enformen ki pou dir i annan en loperasyon ki'n arive ozordi Anse Aux Pins, e dapre lenformasyon ki mon'n gannyen, sa i an relasyon avek en court case, an relasyon avek en zizman ki Lakour in donnen, e ki i zis son legzekisyon. E parey ou konnen ou menm, en dimoun, I mean, si Lakour in donn en zizman, apre sa, son ranforsman, sa lorganizasyon ki'n anmenn sa dimoun an kour oubyen sa endividi, si en dimoun i drwa, i kapab demann ranforsisman son zizman, e Lakour i pou anvoy lisye avek, e lisye i kapab rod lasistans lapolis. Se sa ki mannyer mon'n konpran li, me selman definitivman, mon ava ganny plis detay. E souvandfwa, letan i ariv sa bann keksoz koumsa, akoz en dimoun pe ganny tire dan son lakaz, ensidswit, petet dimoun i vin emosyonnel, dimoun i ava ekrir lo la, i mal, ou pe tir en dimoun, me selman mon krwar ki dan tou bann sirkonstans, mwan mon pa konn detay sa case, me selman dan tou bann, parey nou ti pe dir pli boner, tou keksoz i annan de kote. Me selman si Lakour ki'n donn en lord, then i vin en keksoz legal, i pa zis vin en keksoz kot konmsi ou'n tir en dimoun dan, E Prezidan in osi anonse ki enn bann Seselwa ki ti pe ganny deteni Iran an relasyon avek trafik drog in fini retourn Sesel e en lanket pe fer dan sa ka. Konsey Minis in aprouv lamannman dan regilasyon lotorite por ki konsern fre ki sarz bann doker e bann aktivite parey lo por. Sa lamannman pou permet rektifye en omisyon ki ti annan dan regilasyon 2008 dan to ki sarz tou sa bann aktivite ki enplik bann doker lo por. Konsey Minis in osi dakor pou tir sa bann tanporer ki ti annan lo alokasyon later endistriyel, a kondisyon ki ler pe donn sa bann morso later, zot pe swiv bann mezir strik dapre polisi ki an plas pou gid zot. Konsey Minis in osi aprouve pou restriktir Komisyon Nasyonal pou UNESCO. Prezidan sa komisyon i Minis pou Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Son sekreter zeneral i Vicky Gendron Michel, asistan sekreter zeneral i Elaine Naiken. Lezot manm sa komisyon UNESCO i Dokter Odile de Commarmond, Cécile Kalebi, Vivienne Foctave, Dokter Frauke Dogley, Gérard Govinden, Alvin Laurence, Joël Perrault, Xavier Estico, Denis Matatiken e Fabian Palmier. Nou kontinyen avek nouvel. Komite dan Lasanble ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes i satisfe avek progre serten proze lagrikiltir ki ti'n ganny promet depi 2019. Bann manm sa komite in ganny sans konn plis lo kat proze spesifik ki zot in osi vizite. Chairman sa komite, Sylvain Lemiel, i dir ki menm si sa bann proze pankor konplete, bann devlopman ziska prezan i vreman annan valer pour larzan. Komite dan Lasanble Nasyonal ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes ti zwenn avek Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, e lezot zofisye sorti kot sa minister pour prezantasyon lo kat proze spesifik. Sa i bann proze ki Minister Lagrikiltir ti'n promet depi 2019 pandan diskour bidze. Apre sa rankont, sa sis manm lo sa komite ti al lo teren pour vwar progre sa bann proze pour zot menm. Premye proze ki zot ti vizite ti fasilite karantenn lo zone 20 Providence, ki'n ganny inisye swivan demann pour sa kalite fasilite ki anliny avek bann polisi, stratezi sa minister e osi avek son bann obligasyon enternasyonal. Sa i landrwa kot zannimo ki fermye i fer vini pour ganny garde pour en pe letan an ka i annan okenn maladi. Kontrol laba dan sa pei i reste li. Sa i vin en dezyenm kontrol la. I osi annan landrwa kot lisyen ki ganny anmase pour ganny garde, sa ki nou apel en dog pound. Sa fasilite karantenn i premye fasilite parey dan pei e se Lazans Biosekirite ki pou administre li antye. Kontra pour sa proze in ganny bidzete pour 1.9 milyon roupi. Konstriksyon ti konmanse an Avril sa lannen e i ekspekte konplete ver milye Septanm. Lot proze ki sa komite ti vizite ti nouvo batiman resers Anse Boileau ki'n ganny konstri zis par lao batiman resers aktyel. Sa i landrwa kot bann evalyasyon pou ganny fer lo bann prodwi parey pestisid, bann lagrenn e teknik kiltivasyon, e apre lenformasyon pou ganny pase avek bann fermye. Kontra pour sa enn proze ki ti konmanse Septanm lannen pase ti'n ganny bidzete pour 7.7 milyon roupi, i ekspekte konplete ver lafen sa lannen. En lot sant zenetik Grand Anse Mahé ti enn bann proze ki sa komite ti osi vizite. En proze ki ti'n ganny bidzete pour 3.3 milyon roupi e ki ti konmanse an Zanvye sa lannen. Sa i landrwa kot pou fer reprodiksyon kabri ek mouton ki pou apre ganny fourni avek bann laferm pour ankouraz elevaz diferan kalite zannimo. Mon konnen mouton deza ganny eseye avan, me selman i pa tro popiler. Me selman i annan bann posibilite pour fer osi antre e supply bann dimoun pour zot kapab kontinyen fer elevaz. E parey nou pe dir, sak pti prodiksyon i azout avek nou prodiksyon nasyonal. Sa proze pou konplete lafen Out. Bann manm in osi vwar serten travay ki'n ganny fer lo sant zenetik ki deza egziste e ki pe konsantre zis lo reprodiksyon koson. Sa komite ti termin son vizit avek proze Bazar Victoria, kot senk nouvo laboutik pour bann bousye in ganny konstri e sa in kout 1.9 milyon roupi. Apard konstriksyon sa bann laboutik, in osi annan serten travay renovasyon dan bazar, parey bann slab an beton pour bann vander, ranplas e azout nouvo dalo, zesyon drenaz e penn. Tou le kat proze ki sa komite in vizite ti ganny larzan anba bidze e Chairman komite, Sylvan Lemiel, i dir ki se akoz sa ki i neseser pour sirvey progre sa bann proze pour fer sir ki i byen ganny materyalize. Ler nou fer lasirans, nou donn en serten dele letan, ler zot vini, zot dir nou by Me 2021 pour nou fini. So, i enportan ki by apre Me 2021, nou ale nou fer en swivi lo sa travay ki zot, zot ti'n dir nou zot pou'n konplete. E baze lo la, si i annan serten difikilte ki zot in gannyen, zot, zot dir nou ki sa difikilte ki zot pe gannyen, e si zot pe bezwen request additional budget pour zot fer li, sa zot fer li. Me nou, nou louvraz, nou se vin gete e asire pour dir sa ki zot in vin dir dan Lasanble in ganny fer. E deplis, nou konnen i annan en sanzman ladministrasyon. Sa bann proze depi 2019, 2020, in anba en ladministrasyon, e la i annan en lot ladministrasyon. So, i enportan pour nou vin vwar si i annan sa kontinite avek sa bann proze. Madanm Lemiel i dir ki sa komite i satisfe avek progre sa bann proze ki zot in vizite, kot bann devlopman ziska prezan in vreman annan valer pour larzan. I dir ki alavenir, sekter lagrikiltir i devret ganny plis sipor pour kapab fer bokou plis ki sa ki zot pe fer aktyelman. Mon konpran ki la nou dan sa letan pandemik, petet bidze i koup en pti pe, me selman mon krwar alavenir, lagrikiltir i en sekter ki nou bezwen get li pli pre, e zot pou bezwen ganny bokou, bokou plis sipor ki zot in deza gannyen oparavan. Parey sa Malabo Protocol i dir ou ki lo kote sekter lagrikiltir, zot bezwen ganny 10% of the total budget ki ou vote petet dan en lannen. Me nou war ki isi, sekter lagrikiltir pa zanmen arive sa 10%. Me selman kekfwa, ek bidze gouvernman i ganny en serten sonm, me avek bann lezot don enternasyonal ki zot gannyen, ki bann larzan ki zot anmase lo kote levy, bann keksoz koumsa, sa i ed zot pour zot akonpli bokou proze. Minis Joubert i dir ki sa bann proze i annan bi apiy devlopman lagrikiltir dan pei, toudmenm finans i reste defi prensipal. I annan bann morso ekstra ki'n vini, ki bezwen ganny kouver anba bann larzan ki deza limite. E anmezir nou ale, ki nou prevwar, se ki osi annan bann bezwen pour nou azout serten lezot keksoz pour vreman fer bann proze fonksyonn lo son nivo bokou pli o. Par egzanp, Anse Boileau, letan nou gete, wi, nou'n fer en nouvo fasilite pour bann lekip ki pou laba Anse Boileau, me anmenmtan, nou ti a voudre entegre serten konponan lekol lagrikiltir pour zot kapab fer serten travay laba. E alor, i annan en lot bout ki nou bezwen al fer renovasyon lo en lot batiman pour kapab akomod sa bann marmay dan sa landrwa e fer ki nou annan en lanvironnman resers, me osi en lanvironnman laprantisaz ki vin ansanm, e atraver sa, nou kapab ankouraz bann zenn ek bann ki pe aprann pour zot vreman konpran ki sa i vedir lagrikiltir, zot ava pran sa karyer dan en fason serye. Minis Joubert i dir ki Departman Lagrikiltir i anvizaze met plis lanfaz lo donn lenformasyon manm piblik lo progre son bann proze, pour ki piblik i konpran ki bann demars ki pe ganny fer, ki bann difikilte ki annan e ki bann keksoz ki pe vini dan limedya pour kontinyen siport sekter lagrikiltir. Sesel in ganny swazir pour akeyir premye lazournen Lafrik pour lanmer ek losean. Se Linyon Afriken ki'n deklar sa lazournen e in swazir Sesel pour rol remarkab ki i pe zwe dan devlopman lekonomi ble. Seremoni louvertir sa levennman pou fer demen kot State House. I annan en delegasyon Linyon Afriken ki isi pour sa levennman. Parmi i Komisyoner Linyon Afriken pour Lagrikiltir, Devlopman bann Landrwa Elwanye, Lekonomi Ble ek Soutenabilite Lanvironnman, Madanm Josepha Sacko. Sa delegasyon in rankontre lotorite Seselwa pour diskit lo bann size ki konsern pei. Bomaten sa delegasyon in diskit avek Minis Dezinyen ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ek Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot. Zot in koz lo plizyer rekomandasyon tel ki fason pour devlop bann pti ek mwayen biznes Sesel dan domenn bioteknolozi lamarin e pour ankouraz bann lezot pei pour vin pli transparan dan zot bann resours, ki swa lapes, delwil, gas oubyen aktivite min. Linyon Afriken in swazir pour fer sa premye levennman anyel Sesel akoz devouman pei dan lekonomi ble. In annan plizyer demann lo lapar gouvernman Sesel. Enn bann demann i ki nou promouvwar sa blueprint ki normalman en stratezi lekonomi ble, ki'n ganny adopte par nou bann diferan manm lo kontinan Lafrik, sa enn premye, e osi pour donn bokou sansibilizasyon nou bann zenn, akoz nou vwar ki deza dan nou Departman Lekonomi Ble, nou annan en group zenn ki konpoze senk reprezantan. Nou anvi groom zot en fason pour zot kapab byen reprezant nou departman e osi nou sekter lekonomi ble an zeneral. I annan osi kote sa lapiyman finansyel pour bann diferan lenfrastriktir endistriyel, par egzanp, Zone 14, rod fason ki mannyer petet Zone 14 i kapab ganny devlope. Manmzel Kante i dir ki zot in osi koz lo bann defi ki Departman Lekonomi Ble pe fer fas avek. Sesel, ou vwar dan nou konteks ekonomik ki mannyer nou ete, Sesel osi annan en stati kot nou dir i en pei a for reveni. E nou annan bokou sa dilenm kot nou pe ganny difikilte pour benefisye avek bann resours finansye sorti kot bann lenstitisyon finansye. Alor sa i enn bann dilenm, akoz defwa ou anvi atir bokou aktivite ki annan bokou kou, selman ou pa neseserman kapab soutenir sa. Alors wi, ler nou fer bann demann, nou kapab ganny bann difikilte pour nou resevwar sa lasistans neseser. E osi nou kapab vwar ki Lekonomi Ble i en konsep deza ki i pe kontinyen evolye. Nou annan en rol plizoumwen fasilitater dan departman, alor sanmenm sa zot pa vreman vwar bann keksoz konkret direkteman o konmansman ki Lekonomi Ble i fer, akoz plizyer minister, departman i annan deza zot manda, nou zis ed zot e gid zot valorize e ariv a zot term pour zot kapab realiz bann diferan aktivite anba Lekonomi Ble. Alor sa i en keksoz ki nou pe kontinyen kanpanny ver, me selman nou bezwen sipor e partisipasyon tou dimoun. Dat ofisyel Lazournen Afriken pour Lanmer ek Losean i le 25 Zilyet, me akoz pandemi COVID-19, i pa'n posib pour fer li. Seremoni louvertir pou fer demen State House. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, enn parmi bann antite dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, in selebre son trwazyenm laniverser depi son legzistans konman SA. Pour sa lokazyon, an kolaborasyon avek Minister Lasante, SA in organiz en aktivite donasyon disan kot Camion Hall. Byen bomaten kot Camion Hall, detrwa dimoun ti'n fini arive pour fer en bon zes lasarite par en pti donasyon disan. Sa donasyon i ganny organize par SA a lokazyon zot trwazyenm laniverser depi ki zot an egzistans. Se Msye Eddie Kilendo, teknisyen sinyor laboratwar, e de lezot ners ki ti prezan pour asiste bann dimoun. Tanzantan nou fer bann pti campaign kot bann lorganizasyon. Be la SA in ofer pour, zot annan detrwa dimoun ki'n pare pour donnen. Alors nou'n deside pour fer deplasman pour vin kot zot, dan plas kekfwa ki zot vin kot lopital. Akoz nou'n vin an deor konmsi pour fasilit sa koleksyon pour zot. Ki mon ti a kontan dir zot, se ki toultan kanmenm i annan bann, any sitiasyon, nou still bezwen disan kot lopital. Par egzanp, la zot kapab konpran avek sa pandemi COVID, still i annan en kantite needs pour bann dimoun vin donn disan. Nou toultan welcome bann dimoun ki anvi vin donnen. Nou ankouraz zot pour vin donnen, akoz ler zot donnen, i ed Minister Lasante pour nou kapab build up nou stock. Akoz parey ou konnen, tanzantan toultan i annan sa bann demann e nou stock i kontinyelman desann. Alor nou, nou responsabilite se ki nou fer sir ki nou annan en stock pour ed tou dimoun. E pour nou kapab fer sa, fodre absoliman bann dimoun i vin devan, i vin donnen. Nou pa esper ler konmsi i annan en major zafer, kekfwa en fanmir oubyen en lot dimoun dan kominote ki la nou vin donnen. Non, i bon nou vin tanzantan, nou fer sir ki i annan sa disan la available. Enn parmi bann dimoun ki ti pran par dan sa aktivite ti osi en travayer sa minister, Sef Egzekitif Roy Collie, i fer trwazyenm fwa ki i partisip dan en tel aktivite. Well, basically, akoz ti annan lanons by SA ki tonm anba nou minister, alors detrwa nou from IEA, nou deside vini pour rann lapel SA. Donn disan i en keksoz pozitiv ki ou fer. At least ou bezwen kontribye pour pei. An se moman nou tou nou konnen i annan bokou negativite. So alor si nou tou nou pran li nou responsabilite pour fer en keksoz pozitiv, at least, se vini, vin devan e vin donn disan a sak fwa ki nou tann lapel par Minister Lasante, par bann departman parey SA ki'n fer en linisyativ ekstrememan byen. Reprezantan Minister Lasante i vreman apresye ki SA in pran sa linisyativ pour fer sa aktivite. E zot swete ki sa i en lankourazman pour ki lezot landrwa osi i fer parey. Aktyelman, i annan 496 ka aktiv COVID-19 dan pei. Lamazorite i lo Mahé, sa i 480, 12 lo Praslin e kat lo La Digue. Lakantite ka lanmor lye avek COVID-19 i reste 94. Minister Lasante in rikord 18 582 ka COVID ziska la, e ladan 17 992 pasyan in rekipere. Minister Lasante i dir ki nivo transmisyon dan lakominote i ankor o, e pe demann manm piblik pour kontinyen obzerv tou mezir prevansyon. Lapolis pe rod Andriano Camille, ki annan 12 an e ki reste La Gogue. Son labsans ti ganny raporte tar avan yer, Mardi, kot kordgard Perseverance. Lapolis i dir ki dernyen fwa ki Andriano in ganny trouve ti yer apremidi dan rezyon Pointe au Sel. Lapolis pe demann nenport dimoun ki konnen kote Andriano i ete pour kontakte kordgard pli pre irzan. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon e bonswar.